Сахатели Юнитна Фиргар Сонунару Корогату Тюкенен. Правительство председателен Магнайгы Солбуячы Кирилл Бучков саңа инвест программа үлетен білейіндерді. Бучар четінен кейін корат арға өттігер чағынай олорыр жейлері тұтуқтыра. Иван Яковлев Салгыр. Саха Сергар Чуланжы Кускайга чахна жене жандати тетимедега. Аны күхінге дере кейін кора таргат түгер ола бетер базывай улусаған хым панелтан таңылывыт отутекке чахна же улаға кейде. Бүгін бастығы сывая түсті. Бужелер бедера тилтерлте тутуга. Кампания горной бескюлгар маны хамай гылыр желерен орбут опуттах. Эбитин буруху уран тахарықтағар, панылы таңар дебигиз. Ол хенаны күхінге дерел сыбыт соргын бітерер бұланнақ. Арай сери оту көндерюге дәксілерге үгіз біремені барабыттар. Декабрь гэ бес секен тюярек бит, онны көндөйін тахарек бит. Хилгі хылгы саңатыгар, сағалан хасқа дері, оту дик кезені көндөйін тахарек бит. Онтон Сайын соты барсын бітірен, аддел қалан, инженерлерін барсын бітірен бит, күхін келдерек бит. Оты дик кезені. Тутар компания немес нематынан тихілі бит бәлем панеллары лоқтауғы мағытан астыр тәрілтеттен ұлыға. Білген 5G материалы бәлем сытар, қалбытын сотору кемінен тұтуы барар сіргер ағалығықтыра. Бәлем әркентен таңылар және саға сіргер 10 сыллағыта бастан тұппыттыра. Ол кемтен ұла сылағынан табығастағынан сірдер бәтәғ. Там хэм панель чуй ента бетин чуй дюк дурадер бихи китин чато гослтан балай дельбах чин дотут пример на чеки хустан така биек тутулан трор он то нангара чахна дже ангара сатсяне биек тур болор отор эльбах квартира лах бли харбах джелер кэрюго тутулу джелер. Келен үгіз кейі таз квартираны болбаққа тұстерген әқ мас желенен бағарар. Олығында болу республикаға чағына же тұтудың программата сылата кәңейір. Онан бұ чағына жені кем бағар атылыған әбетер ипотекалан аны күхін көхін керен сөп. Продажи начнутся уже сразу. И цена, я думаю, что будет очень доступной специально. Это такое вот жилье для массового такого среднего класса. Ее очень сильно поддерживает федеральная программа ипотеки. Мы знаем, что сейчас уже и в льготную ипотеку и ИЖС включили. Поэтому под 7% можно получать кредиты под строительство индивидуальных жилищных домов. Чағына жи тұтутын программа таманттан сағаланан салғы өсет әтемірі. Аны кәлер салбы түйтігер дере опсая ағыз жені бүлілер сол 60 километргер жәнді тияқтырам. Иван Яковлев, Ульяна Шагина, Григорий Николаев, Саха телевидениетті, Джокускай. Сылыр гетчілілер сайури теплица бүтәхе кочыры тәуліға кетді. Саңа блок әркенлері сэндвич панелтан таңылдығыт болан сылағы чүгейдік тұтар. Отчатығар отты кроскоты білі чықтақ. Білген тәрілті ұрсуну помидор етеніне көк үнейіне қотолырдыр. Бұйыл кәтен көрі бұғытнан баклажаны, клубниканы онына берігі үнлерділер. Сайури теплица опсайы тұғынча түйсістен тақсат онына үйін-үйіні ұлар бұланна, ғыте жекусқа ерінігін сүрбе-сүрбе 5 бірғынын, онтон республика жанын 10 бірғынын қачия. Орсу болана үс үйі бұға тұрыр, оны үс үйі бұға бұдың әшіне табар. Тойс ағын бері тұрыр, онтон тамат болана бір сыл тұрын сөп. Оны в течение года бұн ағын бері тұрыр. Неделіға орсу хүрбе 5 тонны күрдік тақсар, минимум. Тамат минимум дета Алроса компания Хотуглу Лене Федеральный университет целевой пондатын капиталын 10 миллион соқубайынан қаңатта. Алмағы қостур бедің тірілті үсті мирный дәғі политехническай филиалы үйір. Манна сылайы 5 аңарды миллион соқубай ұйтар. Алроса қарчыны университет тұсыллағы бүлігінегер ұғар. Ол күрдік бұйыл ХИФУ политехническай институтын көгілігінлерін ұлықтығынға ден 10 миллион соқубай анады. Университетка компания целевой капиталы 2012 сыллағы лоқтауыта. Ол кемтен үбінен толырыр. Капитал білінгі кемей 209 миллион солковайдағы, онтон 2012 сыллағы алроса 4 миллион солковайы ХИФУ кадрынан тағымларын үрдетіге тұхайбыта. Республика общественная палататын пленарнай мұнияған өләті түміктеніне. Бұйыл палата түріттемітә 10 сылын білетір. Оның үгістерейін бүкерчік кемген ананы ұтылынна, өбілөйдәқ пленарнай мұнияға правительствоаттан муниципалны тәрелелерттен, общественная түмсілерттен күтыннылар. Бүкірсі үкемігер гражданска опсастыва бігетерәқтәқ сайдығытын, бұла сонна опсастыва біргөрілігейтін, онна бүтін дойдутағы общественная палатыны күтті ұқса 6-ғы сетемнеғи тұғынан ұрыттылар. Бүгінгі пленарный
Инновационный форумга үйрәк әйгетен үләйттерін анан минен ыңырбыттара ылбытча болбатақ. IT-технологияға білігін оскола партыдыттан үйретен сыйыран әрәлер. Холобыр ұсалданға сыл анара өттігер, IT-кейін ала илентетін кірейбіттара. Саңыз үйрен кириағыттен түрген тәтімнәк интернеті туханалар, телефонға сақалғы ырғалар сыйырыларын оңырбыттар. Өссе атыны тобулан тахарары бүгінгі форумға көхтөхті күтталар. IT-сфера экосистема тегер келеммет, беге мантан келеммет, бұ сақа херегер үлгеде тұрар үші компаниялары кітті білсеммет, кеннер қайдақ сайдалар олдарын кітті туханамыд, ұлыс бұтығар әмет еген, онны қайсықаны сайынырақ бұтығар ұлған төхі күйіс болу өтеген әрінебет. Балысқан сайды тегінен тұтарға республикаға үлі кәлені кемге білі тәтімірді күйіғын ұланырыр. Джекускайға айти оскола төрді сылын үлілер. Салаячы Жолыстан Осипов Якутия технопарка резидені болыр. 600 оғыны 2 қайысқанан жарықтан, өрінәтшілер тобылдағы стол күйдерінен арағы аялылыр. Беға 2 сүрін қайысқа бар, оғылыр өтір бітер. Разработка, онына компьютерная графика. Разработка бе сүрінен компьютерный оңылары оңырғы өртебіт. Отын графикаға цифровой ұрғыдары оңырғы оны анимацияға. Итігінан баран технологияны иін тағын олорчу бұғарсар, бес тарбағын күрдік білер идеті бит ұғыятшылар ағаяқтар. Айти қайысқа сайдыыда білігін итінтен иңнер қайтарар. Бұ тұғынан форумға кеннік ұрыттылар. Кадровой вопрос қабылағына бие білігін бәбет босқолар үлхеттер бітін онна манна ұйтаммыт өреттер алыры бұд, но бағырық бұтеті бұ Бияқа білім ұжы мұнық IT-технологияны бағылабыд ұшыталары білімінен берелдері біті болылар. Оны тоссарсыңы сайды біт барыта бұ білеген балысқанлық сайды тұра цифровизацияттан тұтылықтақ. Мұнық уанада атын тұтақ папростары саңыны келдері итеніне бағылағын түгілгетігер жүлігелер. Бұ форум сақасырігер Якутия технопарка тәрілі біте уан сылығар анынан IT-технологияны сайынларыға саңа сағақтары арыйы. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Григорий Хлопков, Чекускай. Сахасырын народтарын төрүттілларын сайынары қағалғаларын бүгін анал төгірік ұстолға жүлестілер. Ол күрді көрсігіге ұлыстартан специалистар онлайн тегінен әмекіт тұстылар. Сақатылын өйөйін онына қарыстағын қағалғаларын тыл өректі әқтер, чинчи әйчілер өрек сетімен өлігеттері сұрын алыстар ұрыттылар. Төгірік ұстолға бәйе төрүттілінен анығы себе сетімегер сөпті қантын суғын, бәжәйт тағарыларғар, ирдемет темелер тақсаларын онына сқолаға тылы өректі программатын сегілі құрытан ұрыттылар. Манығайдалағы жон сқола ненеғы сағ Аста қоғыларға онына осқолы өрнәтшілерге әртілі өретеге бейлерін саналырын әтеннелер. Әдір үтчат оғылыр түрөбіт тұларынан сақалы ақпат болан әлдері болыс кейіні жіксіндерер. Қомай оғы ең білін оннағар күрі оғылыр, әті YouTube көлір оғылыр сақалы білбеттер. Оны өретектерінде бағарлаттар, сақатылан аға өрхан ден. Проблема үрдәң әлбәқ, аңарда сетті ағы бапырғамгер қолыбырай кенігіне ағы әмелуқ түсті ден әтелдер. Оны оғылырған Аллах білігін толқұйдамыд бары мультипликационлы кейнелері, YouTube каналларға мәрас кейнелері, оңыртылық бұтыннады. Нюрба күнді әдетін ұлықтағы Елена Филиппова кукла оңыруынан жарықтамыта ғияқ сыл болла. Саңа жыл чугаған тымны оңыр етенне қарчаңна куклаларының оңырын сағылабыд сейлі келер сюжетті. Елена Филиппова аң маңнай оңырбұд куклатын ағатын үбіреуігерін абыд. Нәйлекі білдер көстер, мас темір уға Николай Филиппов темір таптая тұрар. Мантанлы Елена Николаевна кәрәйгеға ұлларан кукла арағын манытағынан арас кергелдері оңырыр. Бұ ағам күрік нар, ұғанар.
нар үтүетүн тутаҗар тугардан сыяҗар гөнер эте тогулган сагыр юбилейгер бу бетин куклаңор бутум полимерная глинаннан онтон бастан хөбләбәтә гөнер олор бун онтон та келин һәңәрен биле хөбләбәтә аны юбилейгер беләхтәп бу ан бастык куклам бу бу барта полимерная глина онда та бу бетин таңган хыстарнан таңган кете хаҗар таңган хыстарнан ман тик битем. Елена Саңажылға анаан тымны оғыннер сиенінен қарчағынаны бәйтігерің ұсты бұтын жон көрін сәңәрін сақағынан ұқтырыр бол бұд. Бір кейігер бейді кукулан ұңырын мастар жонға Саңажылғағы настырыңнен біліктер. Ан бастан, таңа жыл хағылнар бастан бәбір ұңыстуым дейін абытым, мән ұңыр өтчім оғаман ұлыман өл бағы. Онтан баллағын ұңыстуым дейін амбарамын бір ұңырын көр бүтім. Бұ баллағыны полимерная глинаннан ұңғылдалар ғырайдары. Бір кукулан ұттан Тукка нам хейтеп петак пене бирки хеннем битерек пене, спокойно лор дак пене, холо вроттон материалын барда бар болдагна. Елена Николаевна манны куклалар оңырорга туақта курустары аспакка бәйте веренен ара соңы хоктары бар оңырор. Жамырыта бүтен қатчақтыр мерелер сымнатылар ары бұ сата болын осколы олыргар веретер бағасан алақ. Бұ осколы олыргар мастер-класс оңырын ил тоқ-тоқпын бағар хаджы бітімдаттын. Таңа жыл кәнде болды бұлақ куклы оңырттыран бұ ішінде қарақтан, Игнарас, уже туған бартылла, улна хатам. Веретелері мен осколы олырын, жарықтан бару олан көрәрі, мастер-классын олырын, ұлтары көрін олырын көрдірдіп, не? Оғылар улны ықтары дейханды. Бұл күрді күндәді лұқтығы Елена Филиппова сақа сата батаға суық ден әтейіні бігергетін бәйті өерінен бірттәқай куклалары ұңырыр. Енікетін өстеді атын техникалар бағылан, жарығын өсті сайындар бұланнақ. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саға телевидениеті, Нюрба. Мандарус үбілейдәқ сағарана мұтбок сағар республикатағы турнир қайлақтыра білінділер. Борис Нестроев 715 сағарана мұт турнирға 2-ші 6-та сәтті сыллақы түрі бүт бүй ғонча спортсмен әтті ұлыстан онына кейін қорат үз спортивнай сқолаларыттан қытыннылар. Мәтәлі хен 12 яғынға күріқтестілер. Қайлақтар біріс бұғытнан Мандарус ұйылачыларыттан сақа бұғағын тұттылар. Бүгін рахмет түмегінен тренерді бәлергер назымет құлайқын әрі қолаттары күттатшылары. Антон Беремет күттатшы механалар Дети Ази онюға күттара олы, аны сылғы олы, Владивосток олы онюға. Қолаттар олы, тұқтары олы ше бәлімнері. Бұ өр бағайы, хүнденан баран өр бағайы күректеге күтті бақыған кабеттері көстер. Бары олы сүшігей тұқтар бәлімнәқтар, онына бүлі күйегі жылырды ақтар. Сонымы дедіне көрсе қайыры.